Públiku lamenta ho liña internet ne'ebé mak la'o lentu demais. Timor-Leste ohin loron iha mundu dijitalizasaun, tanba iha ona dezenvolvimentu teknolojia ne'ebé tuir loloos bele ajuda ema atu hatene lalais dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha mundu. Maibé situasaun ohin loron ne'e utilizadór internet sira la sente katak internet sai parte ida ne'ebé fasil no lalais tebes atu hatene saida mak mundu enfrenta. Utilizadór internet sira preokupa tanba ikus-ikus ne'e rede internet ne'ebé oferese husi operadór telekomunikasaun tolu iha Timor-Leste la oferese rede internet ne'ebé lalais no efetivu. Utilizadór sira kestiona katak, maske sira enxe ona kartaun no ativu ona pakote internet, maibé internet kontinua falla. Atu lais datar ne'e dala ruma iha ambiente mós. Tanba iha parte balun, por ezemplu, hanesan iha Dili, dala ruma jaringan bele di'ak, mas kuandu ema hotu-hotu loke jaringan ne'e, ninia konektividade ne'e la'o tarde. La'o tarde. I depois, infelizmente, sira área rurál ne'e susar ba asesu be konektividade jaringan ida ne'ebé maka ho mai ho meius ka tipu 4G, i dala ruma 2G, i haples ne'e. Agora iha tan pakote foun dehan 5G, mas la hatene. I área rurál ne'e bele target ida-ne'e ka lae. Tanba área rurál ne'e ita haree katak konektividade jaringan ne'e menus liu haples. I bele 4G, mas ba SIM card Telemor, por ezemplu, i Telkomcel dala ruma área rurál ne'e susar la halimar. Telecom sei bele dehan di'ak natoon. Mas atu mistura entre ida di'ak liu no la di'ak ba ha'u naturalmente, iha bele duni para ita uza, mas seidauk target katak dehan velosidade di'ak liu no kapás liu ba kliente hotu-hotu bele uza. Dala ruma nia di'ak, hanesan bazeia ba tempu de'it. Dala ruma kalan boot, hahú husi jam 12 ba leten nia di'ak. Maibé hahú husi tuku 10, hanesan loron hahú husi tuku 10 to'o tuku 12 ne'e la di'ak. Kalan mós hanesan. Hahú husi tuku 8 to'o tuku 10 ne'e la di'ak. Tuku 12 ba leten nia foin di'ak. Ha'u uza 5G. 5G ne'e foin di'ak uitoan. Ba foho, iha foho, ba fali foho ami-nian sai ba Ermera. Entaun Telkomcel mak la'o la di'ak. Ne'e rede la iha totál. Durante ne'e, komunidade sira utiliza rede internet husi operadór telekomunikasaun hanesan Timor Telecom, Telemor no mós Telkomcel. Juliana Maria, GMN.